Ni ikintu kijanye no guhindura ivyiyumviro no guhindura ama mentalités, nkuko namwe ndabivuga, kuko izo mbono zose n'abantu bazishira mu ngiro. Muravye muri izo mbono nyinshi, kenshi iki kibazo kijanye n'abantu bazozishira mu ngiro ntigikunzwe gushirwako inguvu nyinshi cyane. Développement burya umuntu ashobora kuyibona mu bice bitatu. Hariho igice kijanye n'ibiharuro, ico umuntu ico no kwita développement quantitatif. Aha ni ukuvuga uraraba ivyo igihugu giproduisa, cimbura, ivyo gishora, ivyo cubaka n'ivyo gitukura hanze. Iyi niyo bita développement quantitatif, ifatiye ku biharuro. Kugira ushike kuri ivyo biharuro, nuko uba ufise abantu bafise ubushobozi bugushikana kuri ivyo biharuro. Aha rero niho twebwe kenshi tudashira mu ngiro. Ugiye ukaraba muri izi mbono zose, uza gusanga bavugamo ko ari ukubaka amabarabara, ko ari ukubaka ibitaro, ko ari ukugwiza umwimbu, ko ari ukugira gute. Mugabo uvuze uti: "None ninde azogwiza uwo mwimbu?" Gusa Abarundi nyene. None Abarundi mu myitwarire yabo ya minsi yose ubona batahura ivyo bintu bijanye no kugwiza uwo mwimbu? Nibaba rero Abarundi batabitahura, umwimbu tuzoza ngaha mu masare tuvuge nyene uko tubivuga kandi bimeze neza. Mugabo dutegerezwa kumenya tuti: "Ngiki igitegerezwa gukorwa." Ndabaha akarorero. Mwabonye ko ibiharuro baduhaye ko kera ikawa twimbura tukagurisha no hanze yari ikawa nyinshi cyane. None vyava kuki? Nuko umugambwe Uprona wari ufise ibitara vy'ikawa. Waba umunyamugambwe cyangwa utari umunyamugambwe, wakubitirwa kugenda gukora muri iyo kawa. Amashure yose yo mu Burundi, nta shuri na rimwe ritari rifise igitara c'ikawa. Abanyeshuri nibo bazana ibihunda vyo gusasira iyo kawa, nibo bayamura, nibo banagenda no kuyogesha kurajya mu mashini bari barashizeho. Ubu dufise, uno munsi dufise inama shingiro mu Burundi. Hari inama shingiro, uravye dufatiye nko ku mugambwe uri ku butegetsi, ufise inama shingiro zingana gute? Ku mutumba wose hariko inama shingiro. Hamaze kuba umutumba wose ariko inama shingiro, none inama shingiro imwe imwe, dufise imitumba igera ku 2900, dufata 3000. Ufashe 3000, ukavuga ko umutumba umwe wose uzoba ufise are 10, are 10 gusa, ni ukuvuga 1000 mètres carrés, ugaca ugwiza na 3000, uca ubona amahegitari twaturimye y'ikawa. Uvuze uti hari amashure 5000, ishure ryose mu ma critères d'évaluation, ishuri ryose riba rifise ko abanyeshuri, abana bariga agriculture. Twebwe kera twagenda kwiga agriculture mu mirima y'ishuri. None ubu abana bubu bagenda kwigira agriculture mu mirima yahe, ko amashuri ata mirima igifise? Twakubitirwa gutwara amase, gutwara ibihunda, gusasira ikawa, ibintu mwe n'ivyo. Na aya rero niyo ma mécanismes ashobora gufasha wa mwimbu ugwira. Mugabo au-delà yuko ni ukubona ikibazo kijanye n'impinduka y'ivyiyumviro.